Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Kita ketemu lagi dengan channel Ilmiah Alamiah Islamiyah, channel yang berisi tentang keilmuan. Kali ini saya akan share tentang manfaat dari tanaman sente atau tanaman tales. Dari buku Inventaris Tanaman Obat Indonesia, keluaran Dinas Kesehatan Indonesia, disebutkan bahwa sente di beberapa daerah, untuk Sumatera, untuk daerah Batak disebut dengan nama bira, Minangkabau dengan nama bira, dan untuk Nias menyebutnya dengan nama bio. Di Jawa, sente ini disebut, untuk orang-orang Jawa menyebutnya dengan nama sente, orang Sunda menyebutnya dengan nama sente, orang Madura menyebutnya dengan nama bira. Jadi talas ini untuk daerah Bali disebut bia, untuk Nusa Tenggara, untuk daerah Bima menyebutnya dengan nama wia, untuk Sulawesi, untuk daerah Makassar dengan nama bira, Manado dan Maluku dengan nama bira, orang Ambon menyebutnya dengan nama hila, orang Halmahera menyebutnya dengan nama kiha. Sente dalam bahasa Latinnya ini disebut dengan nama Alocasia macrorhiza Scott. Sente dalam bahasa Latin disebut Alocasia macrorhiza Scott. Bahasa umumnya untuk bahasa Indonesia disebut dengan nama talas, tanaman talas, seperti itu. Nah, kalau kita browsing tentang manfaat dari sente, ini dari sente ini atau Alocasia macrorhiza merupakan tumbuhan penghasil umbi yang dapat dimakan. Kalau kita browsing manfaat tanaman sente, sente kaya kandungan kimia seperti kalsium oksalat, bisa nambah kalsium. Sente mempunyai efek farmakologis yang bersifat pedas, astringent, hangat, dan beracun. Manfaatnya, tanaman ini berkhasiat sebagai penurun panas, anti radang, dan penghilang bengkak. Ini kalau kita baca dari www.pertanianku.com. Di sini banyak sekali yang sudah mengulas tentang manfaat sente. Nah, kalau dari buku Inventaris Tanaman Obat Indonesia, keluaran Dinas Kesehatan, ini manfaat sente ini adalah sebagai obat batuk. Jadi sente ini bermanfaat sebagai tanaman obat batuk. Ini dari Dinas Kesehatan Indonesia. Cara mengonsumsinya untuk sebagai obat batuk, yaitu getah daun tumbuhan sente. Jadi batang itu dipotong, nanti ada getahnya yang menetes. 10 tetes getah tadi diteteskan ke air panas, setengah gelas air panas. Hasil seduh lalu diaduk, setelah itu diminum. Hasil seduhannya diminum sekaligus. Sehari
3 kali. Sente akan bermanfaat sebagai obat batuk. Insya Allah seperti itu. Ini dari Dinas Kesehatan. Terima kasih atas atensinya, atas waktu yang telah diluangkan untuk menonton video ini. Saya Muhammad Taufik dari negara Bali mengucapkan selamat pagi, selamat beraktivitas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.